Jeśli ktoś myśli, moja papuga mnie kocha, więc ode mnie nie ucieknie, jest w błędzie. Papugi nie uciekają od nas. One uciekają przed niebezpieczeństwem, realnym lub tylko prawdopodobnym. Pamiętajmy więc, aby zawsze bardzo dokładnie sprawdzać, czy wszystkie drzwi i okna w domu są zamknięte, czy papuga jest bezpiecznie zamknięta w swojej klatce, a jeśli wychodzimy na zewnątrz, to tylko w szelkach. Ale i tak bywa, że nawet jeżeli dołożymy wszelkich możliwych starań, nasza papuga jednak znajdzie się na gigancie. Karolek uciekł mi na działce, był w klatce w domku. Nie twierdzę, że jest to tylko i wyłącznie wina klatki, bo na pewno też moja, ponieważ powinnam zabezpieczyć wszelkie otwory w klatce, żeby ptaszek sobie nie wyszedł. Nie wszyscy wiedzą, że papugi mają umysł 3-letniego dziecka. Tak samo szybko się uczą, jak i psocą. Są cwane, potrafią wszystko rozbroić. A Karol uciekł z zamkniętej klatki. Klatka nie to, że była otwarta, klatka była zamknięta, tylko niezabezpieczona. Nie należy zostawiać po prostu zamkniętej klatki od tak sobie. Należy jakiś karabinczyk użyć do tego. Są to bardzo mądre zwierzątka, które potrafią sobie poradzić ze wszystkim. Na pewno to przeżycie spowodowało, że ja już w tej chwili ubiegam jego czyny, ubiegam jego myśli, staram się, jak matka z dzieckiem. Każda matka już wcześniej, za czym dziecko zacznie raczkować, zakleja kontakty. Teraz ja też 2 razy robię rzeczy, które dla innych może wydadzą się śmieszne. Dla mnie jest to zabezpieczenie Karola przed jakimiś nieszczęśliwymi wypadkami. A takim wypadkiem było właśnie ucieczka jego. Często nie możemy tego określić mianem ucieczki, ale po prostu zwykłym oddaleniem się. Tak jak nasze dzieci, eksplorując świat, wymykają się spod naszej kurateli, później nie mogą znaleźć drogi powrotnej. Był to piątek, godzina około 10:30 w dzień. Biegałam, szukałam. Byłam w jakimś takim, amoku. Następna myśl. Moja papuga mnie kocha, więc na pewno do mnie wróci. Kolejny błąd w rozumowaniu. Niestety, nasza papuga w nowym miejscu, w nowym środowisku, nieznanym jej zupełnie, jest strasznie zestresowana. Ona nie potrafi wrócić, nawet widząc swojego opiekuna. Równocześnie czuje się bezpieczniej, jeżeli jest wysoko. I tylko papugi, specjalnie trenowane do wolnych lotów, są w stanie zlokalizować swojego opiekuna i przybliżyć się do niego. Te, które na co dzień trzymane są w mieszkaniach, a wyprowadzane na dwór tylko na szelkach, niestety nie będą tego potrafiły. Pierwsza osoba, do której zadzwoniła, to był kolega, Krzyś. I chyba on nakręcił całą akcję, bo błyskawicznie zostały napisane ogłoszenia. Błyskawicznie, nie wiem też kto zainicjował to, zostały pieniążki na nagrodę dla Karola. Teraz już wiem, jaką siłę i jaką moc ma Facebook. U mnie w ciągu 3 dni, czyli od piątku do niedzieli, było około 60 osób z papugami z całej Polski. Karol znalazł się po 3 dniach. Znalazł się bardzo daleko od działki, co nie chce mi się wierzyć, że on tam przeleciał. Wszyscy, którzy tu przyjeżdżali, twierdzą, że słyszeli Karola po przeciwnej stronie rzeki. Do rzeki nie jest daleko, bo około 40-50 metrów. Jednak pan, który zadzwonił i oczekiwał nagrody, mieszka 39 km od tej miejscowości. Dodam, że te 39 km to jest za trasą gdańską i na trasie przelotów samolotów w Modlinie. Amazonka trzymana w niewoli, która przelatuje 2 metry, 3 metry z krzaczka na krzaczek. Nie przeleci takiej odległości. Jeszcze wystraszona Amazonka. Śmieszną taką rzeczą jest, że w momencie, kiedy już Karol wrócił do nas do domu, spytałam się go, gdzieś ty był? Mamusia strasznie przeżywała, gdzie byłeś? Karol mi na to odpowiedział ko. Czyli prawdopodobnie był u kogoś w kurniku. I tak jak przypuszczali wszyscy znajomi, którzy tu przyjeżdżali, że słyszeli go w kurniku po przeciwnej stronie rzeki. Ten ptak był przetrzymywany i wywieziony, żeby nie było, że tu. Zawsze w takich przypadkach pojawia się dylemat. Wyznaczać nagrodę czy nie? Tutaj musimy postępować bardzo racjonalnie, dlatego że często podając wysokość nagrody, uświadamiamy niektórym osobom, jak duża jest wartość ptaka. Z kolei, jeśli wyznaczona nagroda jest zbyt niska, a ewentualny, niezbyt uczciwy znalazca zna jej wartość, może to zniechęcić go do oddania
ptaka opiekunowi i próbować sprzedawać go innym ludziom. I tu uwaga dla potencjalnych nieuczciwych znalazców papug. Oprócz 4 najpopularniejszych, a tym samym najtańszych gatunków, wszystkie pozostałe wymagają rejestracji. I jeśli nie będziecie posiadać dokumentów wskazujących na legalne pochodzenie zwierzęcia, podlegacie karze od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Ponadto papugi nawiązują bardzo bliską emocjonalną więź ze swoimi opiekunami. Przeniesione w nowe miejsce, wśród nowych nieznanych ludzi, papugi reagują bardzo emocjonalnie. Może dojść do deformacji psychicznych, które mogą prowadzić na przykład do samookaleczania się, czyli wyskubywania piór lub nawet poważniejszych urazów, które same sobie papugi zadają. Lepiej zadowolić się więc nawet niższą nagrodą, niż mieć na sumieniu wyskubanego ptaka. Przestroga moja jest taka. Zabezpieczajmy te ptaki naprawdę. Zainwestujmy naprawdę w dobrą klateczkę. Szanowni Państwo, jeżeli Państwu się coś takiego przytrafi, to pierwsza podstawowa rzecz, należy zacząć racjonalnie myśleć. Ja wiem, że nerwy są niesamowite, bo ja przez to przeszłam. Należy dać ogłoszenia we wszystkich portalach możliwych. Nie wstydźmy się, że ten papug nam uciekł. Ja wiem, że boimy się tego, że dostaniemy burę za to, ale nie wstydźmy się tego. Trzeba to nagłośnić jak najbardziej. Druga rzecz, uważam, że właściciel nie odchodzi od miejsca ucieczki. On tu stoi, on tu woła. Reszta może dalej. Bo ja zrobiłam właśnie ten błąd, że biegałam po okolicach, wołałam i ptak przemieszczał się za moim głosem. Tak ja sobie to wyobrażam. Ale naprawdę olbrzymią rzecz zrobił internet i ludzie. Ludzie, którzy okazali tak dużo serca. Ludzie, którzy nagle z całej Polski przyjechali, byli tu, działali, szukali, wspierali mnie. No i nagrodę zebrali. To było olbrzymie. Nikt z nas nie jest przygotowany na jakąkolwiek kwotę w dzisiejszych czasach na zapłacenie. Ja po prostu jestem im bardzo wdzięczna. Uważam, że takie akcje powinny być, takie grupy poszukiwawcze powinny być. To jest tak jak utrata własnego dziecka. No, Karol jest dla mnie syneczkiem, kocham go ponad życie, a znalazł się, wrócił do mnie i w tej chwili trudno mi o tym mówić, bo naprawdę to jest straszne przeżycie. Drugi raz bym na pewno tego nie przeżyła. Nie przeżyłabym tego na pewno.